Sedrun, els 13 da settember 1969. Il manual talian Domenico Formica sieta sils dus indigens Anton e Marcel. Cuort sissu vegn polizist Camathias al liug dil malfatg. Jeu vevel atgnamein liber quei di. Survetsch veva ina aspiranta polizia a quella ha telefonau a mi che en Sedrun sei vegniu sittau. Pli probabel vegli duas persunas che sein blessadas. Schon mirau tgei che schi sei glieud dentuorn nua tgei e co. A nus essan lu ien tochen avon l'ustria del Grützli. A quei era clar perquei ch'il Lezi Brucker veva telefonau. Il Grützli ei fulanaus quella sera. Enviers las endisch dalla notg vegn Formica ell'ustria. Quella sera eri jeu ell'ustria a Pisel Formica. Vegnius a pial buiu in, el bueva d'in espresso, buiu in espresso, a Pisel lavau sed, ha detg adesso facciamo la musica. Che ero stau vin. Realetta sche lura il Marcel al Toni Vignagn, a lez stai quella meisa che era speras, a vevan halt fatg mettar in tec fiasta, vevan buiu in tec ed eran pau tschocca. A pia on entschiet in tec tras el, a pi teness el furmica vegnius vietis ed ho detg dai vegnir giudora cun el, lavau sea, tschappau el in tschappau el in tec pel tschiep ni gie, ch'el dai vegnir giudora. Che sun gnüts our dad est. Era alura sepeglià Anton, là vai vü che l'ho sittau uschè sur giò, Giodain, uschè co davant Giodain. E vai vü che l'ho sittau lez, l'Anton e grazia vers. Els manaus fissa per me a in cità. Chiava cala quel bigia, ni? A pi van savì son lu daus insieme, ni? A pi al calau. Yeah. Cu quai vezza ora ch'in sieta sette. Usche flomma davant. La glieud era schoccada. Negin che fageva in, in mucs. Uh, era schon ina, ina situaziun speciala. E per nus, capesce, sco polizists, perché che sco dir quei schabegia buc mintga di. Jeu vai grazie viu, quei ei il cass da mia veta, ch'jeu sto dar tut quei ch'ei pusseivel. Suenter ver sittau sin Antona Marcel va Domenico Formica a casa e carga puspei sia pistola. Lu enquera el siu amitg sicilian Nunzio, carmala quel or da sia com Denton enquera la polizia Formica pigl entir vitg entuorn. Con la lampa da tastga vegn mirau entuorn sch'el fossi sezuppau en quellas gassas ni davos ils mugrins. A pli tard essens puspei vegni da gonda si e lu vai jeu che era cazzola ella combra del Formica. Essens i da scala si puspei. A qui sun aviert si en piuttost vehement igl esch e uss clamau polizia. El Formica ha grad tratg giu la pistola. Jeu vai stuiu en in pèr secundas, tschienavel secunda patratgar, tgei ussa? Perché jeu stuevel spitgar ch'el sieti. Ed en quella vai jeu smanau ad el ina quella pistola ida da maun. Lu è stau puspei in mument in tec pli difficultus. Jeu vai stuiu metter mia pistola e vi sil letg e vai tschappau el, schegie ch'el Formica ei staus fetg quiet, ha teniu sis mauns. Aber jeu erel en catscha, vai con tschappau da tiara cun ella mez en, en cadeinas. El E quei ei stau enteifer in pèr secundas. Nus essan i cun el tochen oz sil post da polizia da Mustér. E leu vai jeu fatg in'emprema interrogaziun. Jeu vai dumandau el expressivamein tgei ch'el vegli fatg ed el ha detg Ja, jeu sai grad aunc quels plaids ch'el ha detg. Quei ha stuiu esser, jeu vai fatg giustizia. L'onur da sia famiglia e l'onur da sia amanta. Domenico Formica ei calabres, 43 onns, maridaus e bab da quatter affons. Formica war ein Kind der kalabresischen Heimat mit allen Sitten und Traditionen von dort. Und insbesondere diese, ich sage sogar übersteigerter Ehrbegriff. Ein Ehrbegriff, der über Leben, über Geld, über Arbeit geht. In erster Linie muss die Familie, die eigene Ehre und die Ehre der eigenen Familie gerettet werden. Und wenn es sein muss, auch mit Rache. Und wenn es sein muss, auch mit Blutrache, wie im konkreten Fall der Fall gewesen ist. 38 onns suenter ils mazzaments a Sedrun entaupel jeu Domenico Formica ella Calabria. Il manual d'antruras ha oz in num stimau en sia patria. El ha fatg carriera sco giugadur da marionettas. Stiamo preparando. Cun siu pign teater va el da vitg a vitg. Ei dat strusch ina fiasta ch'el ha buc schon visitau cun sias marionettas. Sedrun, per me come lo ricordo come quando non ho fatto niente io. Io lo ricordo come fosse che io non ho fatto proprio niente. Non è che ricordo, sapete, io, me ne dispiace questo sì, perché una persona non ha diritto di uccidere una persona, non ha diritto. Ma quando vengono per i sentimenti, no, è peggio dell'animale la persona. Quello è la gente. A Sedrun capeschan tochen oz negin daco che Domenico Formica ha siu fatg zatgei aschi sgarscheivel. Dus morts, in grev blessau. Io avevo gen quei hom, quei era atgnamain in hom che era era tschelluisa ha il vitg respectaus. El era mava adina cun siu apparat da prender si pindella, a prendeva si con la musica, sunava schi era fiastas da baselgia. Uschè ch'el era enconuschents, el era in mercant hom, ina biala fatscha d'ina barbetta uschè co uschè. A ja, che glieud enconuschevan quei hom. Jeu crei mai il tip ch'el era. Schi pulit, crei mai che quel ha vuliu far quei. Quella pistola ch'el veva cun el, quei era buca per sittar giu in, quei era quei era in tip per el sez. Da nuot sai jeu per femnas che. Els han fatg renfatschas dal Formica ch'el vagi giu relaziun cun sia cun la dunna digl Anton. Regina ei da Turitg. L'entschatta dils onns sissonta fa ella vacanzas a Sedrun e s'inamurescha en Anton. Els maridan. Ei va denton buc ditg che Regina sto conceder a sesezza che siu um beibi. Also wir haben ziemlich schnell dann auch geheiratet und ziemlich kurz vorher hat er mich das erste Mal zusammengeschlagen und dann hat es eben von dort weg. Aber da habe ich mir auch noch nicht gedacht. Das ist, ich gedacht, ja, gut, das war jetzt ein Ausrutscher gewesen. Wenn er nicht getrunken hatte, war alles immer gut gewesen. Dann hat er sich entschuldigt, hat sogar gebrüllt jedes Mal. Eigentlich hat er ja das, glaube ich, gar nicht, er hat das nicht wollen, er hat es ja schon eingesehen. Und er war ja sonst ein Lieber und alles, aber eben der Alkohol. Und dann hat er ist halt dann das immer wieder passiert, dass er mich dann mitten in der Nacht rausgestellt hat. Dass er hat Stroh in die Fenster hineingelegt und wollte das Haus anzünden und so Sachen. Und am Anfang waren die Abstände gross gewesen. Und dann sind dann die Abstände immer enger geworden, wo immer wieder irgendwie etwas passiert ist, wo einfach nicht gut war. La stagiun 67 pren il manual Formica a tscheins ina combra ella casa dad Anton e Regina. El auda e vesa che la lètg va buc bein. Che stava sempre male perché quando lui era sempre ubriaco quasi. E quando arrivava sempre, io avevo i pantaloni sempre impantanati di orina, no? Della cosa, della cosa. Cioè, che avevo detto della cosa, ciao Tony, cioè, una volta ce l'ho detto io, ciao Tony, dice, ma è vergogna, se le cose, se una cosa, perché lui mi capisceva come parlava, io capiscevo pure dire quando parlava, non è che la Regina no, perché Regina non capisceva quando parlava. Der Formica hat mir geholfen. Der Formica war der Mensch, der für mich da war. Zwar sehr auf eine kurze Zeit, aber er war da für mich, für die Kinder, hat eigentlich sich gekümmert. Obwohl, wir haben ja nicht so viel voneinander verstanden, wegen der Sprache so. Aber ich habe es gespürt, so einfach, er war der Mensch, der mir geholfen hat und da war, moralisch und ja. Und ich war ja sehr allein. Or da quei agid nescha carezia. Formica e Regina s'enconoschan miez onn ch'els van per l'emprema ga ensemen enta letg. Formica notescha quei di e mintga ga ch'el fa l'amur cun Regina ell'agenda tutto bello. Quei per cass ch'ella havess da vegnir en speronza. La relaziun d'amur cuozza mo paucas jamnas si atun 67. Puspei anavos ella Calabria pitescha il bab da famiglia dalla schliata cunscienzia ch'el ha traso per quei. È un problema, sì. È una natura che la persona non è che era cosa di un giorno, 2 giorni, una settimana, allora una settimana, un mese, si tratta 5, 6 mesi, 7 mesi, purché che ti capita una storiella storta, non è che è un male per una persona, no? Er war natürlich Ehebruch, was er begangen hat. Er war natürlich damit irgendwie auch entwurzelt von drunten, von seiner Familie unten und dann irgendwie da gebunden, war noch eine zusätzliche Belastung. Ne? La primavera 68 scriva Regina a Domenico ch'ella stoppi ir tier in docter. E viers la fin dalla brev sì o no, io non so. Formica crai ch'ella seigi en speronza. Per el vul docter dir miedi. Regina maniava denton il docter advocat. Quella malcapientscha fatala stat all'entschatta dalla tragedia che suonda. Non saper parlare il tedesco, che Regina non sapeva manco parlare, e ha scritto una cartolina, no? E una cosa, cioè, una cosa, devo andare al dottore, dice, ho paura. E benedetto Cristo, io, il dottore non sapevo che alla fine della terza elementare aveva fatto, non sapevo cosa vuol dire dottore, avvocato o medico, quello che pataterno era, e mi mangiava il cervello perché non sapeva parlare. Die Schwangerschaft von dieser Frau war überhaupt nicht vorhanden. Irgendwie sich eingebildet oder in seinem Schreck irgendwie vorgestellt. Das hat natürlich wesentlich dazu beigeführt, dass er einfach den Kopf verloren hat. Und damit war er in einer fürchterlichen Situation. Er hat sich dann eben anvertraut an diesen sizilianischen Freund, geglaubt von ihm verraten worden zu sein, geglaubt von ihm eben dem Spott der ganzen Öffentlichkeit ausgesetzt zu werden. Und daraus eben dann die fürchterliche Entschluss, fertig zu machen. Cu Domenico Formica tuorna igl avrel 69 puspei en Svizra, ha el en sia bagascha la pistola. El ei dapi in onn buc pli staus a Sedrun. La relaziun d'amur cun Regina ei daditg vargada. El vitg encorscha el spert che vegn resdau, el hagi giu zatgei cun la donna di Anton. Per el eisi clar, siu amitg sicilian Nunzio, al qual el veva giu mussau la brev da Regina, veva detg siu misteri. El ei vulneraus. Il Formica era adina puspei vegnius tentaus den furava adina el, el vegli caussa che cun ina donna d'uorden sche che disturbava buc els, in leva semplamein furar il Formica. Quei era manegiau bunamein sc'in sc'in sport. In duvrava zatgei per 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 vilentar quel. Regina veva da quei temps bandunau Sedrun e viveva puspei a Turitg. Ich habe das eigentlich einfach je länger, je weniger vertreibt und dann ist ein Sozialberater ins Haus gekommen. Und der hat dann mit dem Toni auch geredet und hat aber auch mit mir geredet. Und der hat mir dann irgendwann einmal gesagt, wissen Sie, wenn Sie und die Kinder möchten heil davon kommen, müssen Sie gehen. Es gibt die zwei Möglichkeiten, entweder sie bleiben und ihr geht alle drei kaputt, oder sie gehen und dann ist vielleicht ihr Mann schneller kaputt, wenn er so weitermacht. Aber sie und die Kinder haben wenigstens die Ruhe. E tu, perché tanto lui ci doveva dare una mesata a lei, no? Ci doveva una mesata per i bambini. Oh. E questo qui io dovevo dire che lei andava con questo o con quello per non pagare la somma di quello che sì o no, per conto mio no. E allora ho cominciato più pasticcio. Gie, quei era semplamein il far da manar dalla glieud, era in pau ruhs e mavan entuorn cun l'auter in tec pli direct. Also, co vegneva savegia grad iu entuorn in schi fin, sch'in veva l'impressiun ch'in vagi fatg enzatgei entir dad el, sche survegneva el halt ina. A sowieso che eran in tec animai, havevan in tec buiu, sche sche gie, sche seleschnava in pugn halt ora pli tgunsch che che tschell'uisa. Jeu manegia schon che quei era vegniu fugau aschi ditg ch'el veva il davos in schliet sentiment da dir forse persul a casa ni aschi ch'el stueva ver ina certa segirezza. Lez schon. Da l'auter maun sto secapescha dir, quei deva negin dretg ad el da prender ina pistola cun cargada en sac. Formica sesenta buc pli segirs a Sedrun e persuls. Aschia vegn ei ch'el carga la pistola avon da dir en sortida la sonda dils 13 da settember 1969. Sco usitau da quels onns va el d'in'ustria a l'autra. Mi stavano sempre indietro, no? Non mi lasciavano in pace per poter così. Io ce l'ho detto sempre. Ragazzi, state attenti, lasciatemi stare in pace. Che se mi fate passare i guai, vedi che va passate liscio con me. State attenti a quello che fate. Enviers las endisch dalla notg va el el Krüzli e sesa davos meisa cun in per collegas da lavur. Pli tard vegnan Anton e Marcel. La dispeta entscheiva. Marcello mi disse, io so che tu non ce l'hai con me, mi disse. Puru chissu ci ho detto io. Pensaci zio, è un calabrese. Se ce l'ha con una persona non lo guarda manco in faccia, ti ho detto io. Sta allora a casa, ci ho detto. Ci vuoi che andiamo fuori, mi disse. Andiamo fuori, che tanto non è che... Io ero là, io mi dovevo alzare io per andare. Io ero dentro di me e io davanti a lui e c'era la porta, no? Come apre la porta? Pum! Arriva un cazzotto. A banana mia tona era davanti anche lui. Capozzina quando ci apre la porta dentro, no? Ah, quando mi attaro il cazzotto, p, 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 era, vedete il diavolo più di quando spara una bomba atomica. Ah, così era io poi. Così era io poi. Eh? Quannu era na cosa, quannu trapassava ancora tu eri dentro, ciappati ccà subba, di ccà, e lo sbatto fora poi, no? Comu sbatto fora? Arrivano quelli autri fora, che nescenu da la porta tutti e due. Allora no, allora scippa a pistola. Anton miera paucs dis sissu. Marcel surviva grevamein blessaus. Suenter vegn Nunzio vidlunder. E no anni si bussa a porta. Uè, apri. Uè. Parlavano poco a mungariare, no? Quando è e e e e da naso, ci dissi io, apra che ha portato signorini, ci dissi io. Quando si capiva apri due signorini, trrr, apri la porta. Che c'è formica, mi disse che. Ah, niente, che facisti, dissi io. Quello che hai fatto c'è. Se non ha fatto niente, ci fa la pistola. Spara due. Il Sicilian Nunzio mira sil plaz. Der Zünder der Funken an dieser ganzen Angelegenheit, der berühmte, eine Faust, die er erhalten hat, von diesem Mann, Ehemann der Frau. Und daraus ist plötzlich eben also diese Kurzschlusshandlung entstanden, diese Vernichtungswut, die ihn dazu bewogen hat, zu schießen, am Ort, den Ehemann zu töten und den anderen schwer zu verletzen und dann den Entschluss zu fassen, wenn schon, dann machen wir alles fertig. Und er ist eben gegangen zu diesem Arbeiter, hat ihn aufgesucht in seinem Zimmer und dort erschossen. Il process encunter Domenico Formica ha liug a Cuera avon la dertgira cantunala. Il defensur puntuescha en siu pledoyer la relaziun d'amur fatala, la malcapientscha, la derivonza calabresa ed il bien num digl accusau. Ich habe gesagt, natürlich, er soll ruhig bleiben. Er soll die effektiv empfundene Reue zum Ausdruck bringen. Er hat sich vor Gericht also gut benommen, was maßgebend dazu beigetragen hat, also seine Persönlichkeit dem Richter in einer, würde ich sagen, also günstigen und milderer Form also darzustellen. La dertgira vegn alla conclusiun che Formica hagi sittau sin Marcella Denton ord d'in affect capeivel, sin siu amitg Nunzio Denton cun intenziun da mazzar. Ich war vom Erfolg sehr befriedigt. Ich war das Kantonsgericht, also das oberste Gericht vom Kanton Graubünden, hat eben die vom Staatsanwalt vorgeschlagene Strafe um ein Drittel reduziert. Statt 15 Jahren wurde er mit 10 Jahren also bestraft. Jeu hai quitau cun dus morts lein da quei schon pauc. Einfach mo uschè fa star dus e quei pauc. Per mei ei quei stau senz'auter acceptabel. In ha risguardau leu senz'auter sia buna conduita dil Formica. Quei era in um che sedepurtava endretg. El fageva sia caussa, luvrava, pagava ses deivets, negin vess saviu dir dil schliet ad el. Suenter il process vegn Domenico Formica menaus da Cuera a Regensdorf. Leu sto el, perquai ch'el sereporta bein, seser mo duas tiarzas da siu castitg. El veva gia nuot, aber sin Nadal tremetteva la mia cigaretta ch'el veva fatg sez. E quei era doch per mei in bien sentiment. Jeu stevel buc il sentiment che vegli smaccau giuaden tgi fatg fatg empaglia. Ella Sicilia anfla jeu la fossa da Nunzio. Nunzio ruaussa buc sco usitau ell'Italia, ella fossa da sia famiglia. In parent di a mi, Nunzio seigi vegnius satraus persuls. Quei seigi il castitg per quels che sappien buca quescher. Tenor las leschas dalla vendetga vess Domenica Formica stuiu esser en prighel suenter siu retuorn ella Calabria, aveva jeu tertgau. C'era suo fratello lì, no? Non è che ci ho fatto del male a lui, che è morto. Ho fatto perché l'ho ucciso, perché? Perché ha mancato verso di me. Lui ha mancato verso di me. Il fratello lo sapeva. Emporta buc tgei fiasti ei, Formica dat dapi sia affonza adina il medem toc. È la signorina. Anche dopo ci vuole. Il herox da sia historia ei Pulcinella. Che sempre, sono cose di, di battere sempre. Erano cose che sono gente prepotente, no? E questo Pulcinella poi dopo le batte tutte poi dopo, no? Ah! Questo pure prima e ti pure ti pure il codo la maggiore bam bam bam. Ah! Regina ei puspei maridada. Onns ha ella buca saviu resdar da tut quei ch'ei schabegiau cun ella. A Sedrun s'ella mai pli turnada. Ich habe es nicht fertig gebracht, um darüber zu reden. Ich habe alles in mich hineingefressen. Ich habe das ganze, der ganze Horror von dem Moment, wo ich auf das Sedrun geheiratet habe, von dort weg ist das für mich einfach ein Horror gewesen. Und dann auch das Verhalten von gewissen Leuten dann mir gegenüber, wo eigentlich einfach ja, mir in allem die Schuld gegeben haben und ich ja gar nicht verstanden habe, warum. E quei vez ora che siet ie, quei sas bein emblidats che uschè. Io terchiava lu anche vegnir libers pervi da quei da militer, jeu sten che sounds taffers. Stuire. Domenico Formica ha oz 81 onn. El seigi, di el a mi, perina cun sesez. 6 anni, 6 mesi e 28 giorni sono stati sempre in una cella solo. E per me come io stesso, sapete che quando c'era il Signore per me là dentro, da quella cella. Ogni tanto quando nascimo in discorso allora ci rimuove la, la cosa. Io per dire la verità non ci ho pensato perché mai, solo mi dispiace, sempre l'ho detto e sempre lo dico, che mi ne dispiacevo perché mi ne dispiace pure ancora.